Ndati buda pane mukadzi wangu. Ndikutaura newe manje. Yey. Badala simba na manje. Ndati buda pane mukadzi wangu manje iwe. Hausi kundinzwa ere. Ndati buda pane mukadzi wangu iwe. Iwe hausi kuziva zvanditaura ere. Ndati buda pane mukadzi wangu. Sagarepo. Usagara pane mukadzi wangu iwe. Ndati usagara pane mukadzi wangu. Yey, ndati usagara pane mukadzi wangu iwe. Urundinzwa ere. Ndati buda pane mukadzi wangu manje. Hey, iwe. Siya. Yey, ndati buda pane mukadzi wangu manje. Wakondibhowa manje. Wakondigumbura ndokuudza izvi. Ndati buda pane mukadzi wangu. Ndati buda pane mukadzi wangu iwe. Iwe. Ndandara suziwa ere. Ndati buda nyenga. Iwe buda. Ufuna nyenga kuti kudiko. Manje buda pane mukadzi wangu manje. Ufuna nyenga. Ndikuda iwe. Ndati buda pane mukadzi wangu. Ndati buda pane mukadzi wangu manje iwe. Hauna kana simba manje iwe. Hauna kana power uziwa. Ndati buda pane mukadzi wangu iwe. Taura nechiro chako kaifuna nyenga chako. Ndiri kumafuna nyenga zvacho. Abana taura nzeveni. Ndati buda pane mukadzi wangu manje. Hey, iwe. Ufuna nyenga pi? Ndotaura singa nyenga pi ere. Iyo. Ndati buda pane mukadzi wangu. Ndati buda pane mukadzi wangu. Uri mwana mudiki. Uri mwana mudikisa. Buda pane mukadzi wangu aziwa. Uri mwana mudikisa. Buda pane mukadzi wangu manje iwe. Hai kuti buda pane mukadzi wangu manje. Hai ndochiko. Iyo buda pane mukadzi wangu. Hai kuti buda pane mukadzi wangu apa. Basi. Uziwa ere. Kutsek manje yo. Kana ari madhimoni buda manje yo. Get away manje. Get away man. Fokoro iyo. Ndati buda pane mukadzi wangu manje. Uziwa ere. Ndati buda pane mukadzi wangu manje yo. Iyo. Ungubani nombuza. Ungubani? Ufunani kuye? Ufunani kuye? Wena wathiwa ngihlale la. Yena besiyakope. Kamureda la flota. Wakuthiwa uhlale le. Wathiwa ngihlale lapha yenzani? Ngihlale ngize ngifuna. Okufuna ukuzela. Okunjengani cha? Lo wathatha ngaphi isibindi sokuthi abe azothatha lo muntu esithi uyahlala la. So wena wathiwa uhlale wenzini? Wathiwa ngihlale lapha. Wena akayindawo lo. Ungubani wakhe wena? Uyini yakhe? Ngiugogo. Ugogo ubani? Ngaze ngitshela ukuthi uzaba kwazi ukuthi ngiugogo ubani. Khuluma ukuthi ungubani. Lokho akulandaba ukuthi ngiyakwazi. Ungubani? Anodeka gogo wakhe. Ufunani kuye? Noda chipa mzukuru. Amudithi mzukuru agane nemurume. Iye. Amfuni. Ubusithelenzeni. Ubusithi ngakho. Melenzeni ke? Ayenzeni ndabuya lehlala phansi. Ahlale phansi Uhlala phansi. enzeni? Ahlale. Engabe le ndoda Azalele ekhaya. Sathi amunokonzela bamurume wacho ichi. kuyini elibukwenze endodeni yakhe? Akusizi kusebenza lo. Indaba. Lokho Hayi kungeke kusebenza. funa badubeke la. Bafuze enze wena bahlaniphile yanje. So wena ufuna ukuthi kwenziweni ukuze kube right? Ufuna kwenziweni? Kulungisiswa njani? Amtshela kudala lo. Ukuthi angilungise izinto masinya. Ubani indoda yakho wena? Khona la. Wathi alungisise njani? Wathi alungisise njani? Bayabuya abanye. Bebuya bezokwenzani? Abanenhliziyo embudlula. Bezokwenza bebuya kuwe imfazi. Bezodidisa umuntu. Bekwenzelani? Kubangelwa yini konke khona lokho? Simuza kwafika paraba apha moto. Awusina nje. Lapho ufike khona ngumlilo, kuyavutha amalangabi, kuyabhebha. Ikade limbizela khona lokho. Ukuthi wazakala ukuthi ungubani, ufunani kuye. Wayi umhlukuluza kanje. Afuna ukuthi ayende. Ayekela ukwende bese phila njani? Azalele ekhaya. Wena ukuthi uzule labazukulu anti lawe wenda, wayena engamelanga ende. Ayenda. Wayengamelanga ende. Kwakulicala lakhe yini? Ayenda. Wayi kumele upanishe yena. Ayenda. Wayi kumele yena aphike ilokuzeni zakho. Sibuda thona. Anti imenhlezi la. Krepho mos. Hela. Yakope. Kamureda.
Kuzoroga? Kuzoroga tu? Gari pasi. Yakuleta paka. Abati edwoni. Eh? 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 Hautati? Kwaini mama nyayise kugweneni Eh? iwo kumbogwireko neniwe Kusiya bana. ayi Yana bayimbani to. Eh. ayi wasindatadza pano kandomadi asangwa tendeka yaita seko aiwa handichachidhichi chandikanditendeka imi mbondiregedzai tionemi ndichibvise andu akuchibvisa ndoda kubvisa kana ndindoda kubvisa ndikureveiko ini icho chakanditendeka iwe ndokwadziwa zvangu iwe ndakwa iwe muri kundipisirei Eh? aivo zvondaotsva ndapfuta maiwe pasapochatsikiki maiwe ndodiko ini maiwe ndatsvakani maiwe chindiregedza yangu ndingobvuta ndiperi maiwe